kiranje kasi kari kosha Becky Chris uri mu mekisha Ndi mu gikoni. Okay shanga tuyage ko sigaye kwa ibintu by'amatwi no ndashaka guhamagara kabiri utarita wale mu gikoni sawa barakutegi mama ya muceri ibintu by'umuceri bikora nkora ibintu bikomeye bitwara ingufu nyinshi uteka ibintu by'ibijumbu Turabaruka ubusanzwe manditse ibijumbu imyumbati bidatate kumutema Deke yawo wataka ibintu bya wigira gasore wataka kuzana ibintu bya babalao nawe ushiba mama lao ntacu icyambere kamesi ama ikindi bet antu afite urushinga ntashinga ruhari nuko atakuwaguze shakangire kondo makanzu ntabwo ahubwo zana amahera yo kugura amasiri mapito mwazi kushona nawazi kushona Umane! Sichavuka neza. Abantu benshi ntibavuga. Haleluya! Amena! Haleluya! Amena! Umve! Yesu nisi yaje kukiza. Bese batamwita bema nivuga. Muje wacu. Wacu banivuga. Kwa kichi Yesu mugingo. Kwa kichitu. Mwaje kuhana mwembe. Mukwe kumijuru. Mune mageni ndi abatunye. Wewe Imana yatuma tugenda amahanga vugiza icyakiwe uwo bugingo. Bahana bimwe moko cyakabiri. Kuno sika babimana. Kuno kikegemba. Ngoro isika. Jabe Imana ivuga neza. Imana ndiye yagutumye wewe. Kwa nditumye sike guhana zabiva nivuga. Kabeno tanisha nijibiri. Ijo ubufu nje ubugingo. Mane atwa abantu. Mane bisi wabugingo umijuru. Yatumye abantu. Sebanu po nawe Yesu kumwe nawe. Tuzaza gushira mu ijoro inzira Zibiri. Zahe Ije ubugingo nje ubufu. Sigura kuja mu ijoro ubanza gupfa Gufa. hama charonka sawa ngavuga kwihana umuntu agapfa aja mu ijoro Kanga twihane n'umucaza ko twihane Umve kandi ubwizo kw'Imana. nangorane turihana kwe ndorera gato ndaje Haleluya. Amena. Izere data. Bari baduzi na bihe. Uyeba nkandi Twatwa byo mu ijuru. Wano ndashaka mu ijuru wa ushaka Mw'ijuru na bihe. wa